Xarpêt Wîkîpedia azad. Xarpêt parêzgeh. Elezîz an Xarpêt Tirkî Elazığ parêzgeheke Bakurê Kurdistanê ye ku dikeve nav sînorên komara Tirkiyê. Navçe: Baskîl, Baskîl, Mûşar, İzolî, Bekir Hisên. Dep, Lihan, Çan, Egina Jêrîn, Egina Jêrîn, Keban, Maden, Hezar, Palo, Qereçor, Gokdere, Qerebexan, Qiwanciyan, Xarpêt. Xarpêt mezra an jî Elezîz, Xankendî, Xarpût, Balî Bey, İçme, Molekendî, Poyraz. Xulaman, Guleman. Xox, Xox, Gola Hêzara an jî Sêvîrîce, Êrîngîl, Çavkanî.